Maayong hapon kaninyong tanan. Sa ato mga suking tigpaminaw, nining atong programang, kini ang atong taguran. Maritago na lang ko sa pangalang Julinda. Nakapuyo aning dakbayan sa Cebu City. Ano na ko'y problema mga madi? Ako Osaka byuda. Apan di katingalahan. Madi medyo katulko. Madi daghan kay kog nakaana-ana nga laki. Ay lagi, kinilaging single taog ready to mingle. Miss kag kinsa na lang ang maoy ni Patong. Apan maliwa gihapon ko masatisfy. Maong nangita kog kano. Maris akong pagpangitag kano. Akong naila-ila kining si Smith. Kani si Smith madino kay taason. Tambukon. Tubigon. O glamion. Mari na ila-ila ko sa dating site. Sa una pa lang madi, iya nang gipakita ang iyahang balanghoy. Mato lagi madi kaya medyo nagka-interest ko. Kay medyo pink-pink yun kini. Ang dito malino nag-decide mi nga magkita ming duha. Apan dakong pagkaapan. Iya kong gipiangan. Mali wala na akong makaya ang maong bunal. Muragid ko ganang gibunal-bunal sa kasakit sa akong bangag. Ang mato, para masayra na maong storya,